Dor, berjumpa lagi dengan saya Aan Naomi 89. Itu channel saya. Dan di sini saya hadir buat kalian yang suka nonton YouTube. Terima kasih udah subscribe, like. Di sini saya hanya ingin berkata selamat siang. Happy nice day. Tomorrow weekend. So all of you busy alias sibuk gentur penggawean. Karena tiap minggu kalian yang pada libur pasti Sabtunya bersih-bersih. Iya enggak? Benar. Dan saya di sini lagi free, makanya cuma nengokin kamera. Dan setelah itu ya nothing to do seperti ini. Karena saya lagi nunggu Jo. User terus, semangat, cayo. Buat kalian, apa kabar semuanya? Taiwan, Hong Kong, Singapura, Malaysia, Indonesia, everywhere. Jangan bosan ya ngeliat saya. Jangan kaget, biasa aja kali. Tahu nggak, di sini tuh lumayan agak panas lah hari ini, tadi pagi sampai siang tuh ya. Panas banget rasanya. Wow. Tapi oke lah, udah ada hujan dikit tadi. Ada yang kangen sama aku nggak? Jelek, hitam, pendek, suka kentut lagi. Nih bahas kentut nih ya. Kayak kemarin ceritanya kayak gini. Kan ada teman aku namanya si Emon sama si Bejo. Di sini juga ada si Denny, terus aku sendiri. Biasalah mereka punya aku si Tangil gitu kan. Itu ngobrol-ngobrol ceritanya. Kebiasaan buruk kalau lagi tidur gitu kan ya. Nih, yang paling pertama aku nih ya. Kebiasaan aku tidur tuh ya. Jangan kaget, aku tuh tidurnya suka ngorok ya nggak terasa. Kalau ditegur, "Iya kamu ngorok ya?" "Ah, enggak, aku nggak ngorok." "Tuh karena apa?" "Ya karena kamu tidur, makanya kamu nggak tahu." "Enggak, aku nggak ngorok, kamu kerasa kok kalau tidur." "Alah, bukan cuma ngorok," si Dini bilang. Terus kentut tuh gede-gede, brut brut brut. Untung aja ampasnya nggak ikut. Ih jorok, sorry nggak apa-apa ya. Si Bejo lagi lebih parah kau tidurnya. Gimana coba dia tidur? Dia tuh tidurnya kayak gini, terus nongol kayak gini, terus ininya basah cuy, tau nggak? Aku sempet ketawa tau nggak, waktu kemarin malam kan mereka tidur sini ya, dia tidurnya gini, kayak cicak gitu di tembok kayak gini nih. ah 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 Tahu nggak, tidur kayak gitu tuh suaranya melompong gede, terus udah gitu dia tuh ngiler, tau nggak? Lebih parahnya lagi, kakinya tuh tidurnya jelek sampai kayak gini, kayak gitu guys. Gila tau nggak? Berarti masih mending aku ya, cuma ngorok sama kentut. Kalau si Emon lebih lucu lagi tidurnya, dia kayak kodok tengkurap, tahu nggak? Pasti kalian ya, si Bejo, si Emon sama si Denny kalau lagi nonton pasti diketawa. Kita tuh ketawa tuh sampai keluar air mata, terus sampai ya ada yang mau kencing juga tuh. Karena apa? Ya kita membahas tidur, keburukan keburukan masing-masing tidur. Udah bangun pagi-paginya dibahas, lu tidurnya jelek, sama lu juga tidurnya jelek. Kalau si Emon tidurnya kayak cicak, kayak gini dia, dimanapun dia kakinya bisa gini nih, ya begitu dia. Kalau si Denny tidurnya anteng dia, tapi kakinya kemana-mana. Kakinya kemana-mana tuh namanya bukan anteng kan, iya kan? Korea nah. Well, oke, lupakan. Di sini saya cuma pengen ngomong, did you miss me? Sama si Tangil, jelek, pendek, hitam, suka kentut, ngorok. Kebiasaan buruk aku kayak gitu. Oh ya, kemarin tuh ada berita. Kemarin aku ngeliat di Facebook, mbak yang lagi itu tuh sama laki-laki di Hong Kong kayak gitu kan. Mbok Yao.
kayak gitu kok ya diupload ya, benar itu tuh hak asasi, itu tuh hak kamu mau ngapain, kamu tuh mau ibaratnya ngelakuin hal kayak gitu ya, tapi nggak harus dipublikasikan kan, malu tau nggak, apalagi kalau anaknya udah gede ngeliat, terus then how, is it not sign? I don't know. Dan cuma lakinya juga ya nyosor aja tuh, udah pergi-pergi jauh ke hotel biar nggak diliatin sama orang ya, diambil foto, klik, upload di Facebook, viral, jadi artis, ya gitu deh. Terus apa gunanya dong ibaratnya kalau kita ke hotel biar ngeliat semua orang tapi di upload udah gitu viral, wah jadi artis. Ya itulah zaman now, Korea nak. Mbak yang di Hong Kong, wah suaranya gini banget ya, ya nggak tahu di Hong Kong atau di Taiwan, saya juga kurang paham, cuma yang pasti lewat aja di beranda. Cuma aku nggak bisa ngasih contoh aja, cuma HP aku cuma satu, aku nggak bisa ngasih ya gini deh gitu, cuma bisanya ngomong aja kayaknya nihil gitu kan, tapi apa salahnya sih kalau ngomong, ya ya begitulah begitu. Dan lagi gini, gimana perasaan lo guys, gimana kira-kira, mele mau, no, malu gitu kan, kita tuh jauh-jauh dari rumah merantau cari duit, nyari penghasilan, dan itu tuh buat memperbaiki ekonomi di rumah. Ya buat apa sih kayak gituan, ya itu up to you, itu terserah kamu, kamu mau ngapain tuh itu hak kamu, yang pasti please pakai private, malu lah ya kan. Ayo goyang dumang biar hati senang, ingat di PT guys, dulu tahun 2013. Ya kayaknya aku pernah cerita dulu ya, waktu di PT itu ya, dipanggil sama ceger, dia bilang pernah kayaknya di upload di YouTube tahun dulu, bulan 2 bulan yang lalu kayaknya pernah, lucu kan ya, ya tahu sendiri lah non X. Dan dia bilang memku, Jeger can you help me, apa sih pendengaran aku, Jeger masak mie, lari lah aku ke dapur, ya pokoknya kayak gitulah, jangan dilanjut lagi, ada yang ngomongin aku, panasnya gila. Kemarin di Singapura kena panas, tapi panasnya bagus lah, di Banyuwangi kedinginan sampai hitam, tapi banyak kenangan ya. Sekarang aku di Batam, panas, hidupnya di kos-kosan, ya begini loh, nothing to do. Oke, see you guys, thank you.